sepertinya kita disuruh mengumpulkan mainan berlumut ini teman-teman. Kita disuruh mencuci mainan ini. Let's go guys. Wow, nih, mantap. Sepertinya sih keren-keren ini teman-teman. Kalau kita cuci nanti pasti bagus-bagus. Halo teman-teman, jumpa lagi. Hari ini kakak mau cari mainan nih di sekitaran sungai ini teman-teman. Widih, di pagi hari yang cukup sejuk ini kakak mau cari mainan teman-teman. Widih guys, itu ada apaan ya nih? Wow, ini seperti mainan teman-teman. Tapi kok warnanya hijau ya? Seperti berlumut. Widih. Nah teman-teman, kalau gitu kita ambil aja ya. Sepertinya kita disuruh mengumpulkan mainan berlumut ini teman-teman. Kita disuruh mencuci mainan ini. Let's go guys. Kalau gitu kita kumpulkan ya. Tadi kakak lihat ada lagi di mana ya? Oh ini nih. Wah, ini sih sepertinya mainan kepiting teman-teman. Cuman kok dia berlumut hijau seperti ini ya. Ini sepertinya mereka udah lama nih di sungai ini. Let's go teman-teman. Kita cari lagi ya. Wow. Tuh teman-teman. Widih, banyak banget nih. Widih, ada berapa nih? Ada 1, 2, ada 3. Wow. Nah teman-teman, sebelum kakak ambil mainannya ini, kalian yang belum subscribe jangan lupa di subscribe ya. Terima kasih teman-teman. Oke, kakak ambil lagi nih. Wow. Nih, mantap. Sepertinya sih keren-keren ini teman-teman. Kalau kita cuci nanti pasti bagus-bagus nih. Widih. Kita kumpulkan dulu ya teman-teman. Karena kita sudah di sungai, kita mudah kok mencucinya. Let's go. Lanjut. Widih. Ada lagi nih. Ada banyak banget nih mainannya ya. Nih, wow. Ini kira-kira mainan apa ya seperti ini ya? Tuh hijau sekali warnanya. Wah, ini ada 3 nih. Wow, kakak ambil semua ya. Nih, nanti kita cuci bareng-bareng kalau sudah kita kumpulkan semua. Wah, ini seperti bola teman-teman. Wih, bisa bunyi lagi. Wah, coba nanti kita cuci ya. Pasti keren banget nih. Nih, tangan kakak jadi ikutan warna hijau nih. Itu ada lagi tuh. Wow, nih mantap nih. Ada lagi nih. Nah, ini seperti udang teman-teman. Nah, kita masukkan. Wah, masih ada lagi nih. Wih, seperti tumpukan sampah. Oke teman-teman. Nih di sini kakak dapat lagi nih. Wow. Tuh kan, ini seperti ini kan layang-layang teman-teman. Tapi dia berlumut, jadi perlu kita bersihkan ya nanti. Oke, kita lanjutkan teman-teman. Widih, di sini ada tampungan air nih. Waduh, nih ada lagi teman-teman. Oke, kita ambil nih. Wah, ada yang nangkring di batu. Terus itu, ada yang terjepit juga nih. Untung ketahuan ya. Nih, wah ini seperti mainan ikan nih. Di bawah sini tadi kakak lihat ada mainannya teman-teman. Tuh kan tuh. Wah, oke. Kalau gitu kita mau cari tempat yang cukup mudah untuk mencuci ya. Di mana ya kira-kira? Widih, sepertinya di atas sana teman-teman. Kita bisa mencuci di atas sini. Wih, mantap nih tempatnya nih. Wow, airnya jernih banget ya. Wah, kalau gitu kita cuci di sini teman-teman. Kita singkirin dulu kayunya ya. Kita cuci mainannya di sini. Oke guys, nih kakak mau cuci nih bola nih. Wih, ada mainan bola. Wah, jadi hijau tuh airnya teman-teman. Widih, keren banget ternyata bolanya. Wow. Mantul guys. Kita sini ya. Nanti kita hitung bareng-bareng teman-teman. Sekarang kita cuci dulu nih. Wah, ini sepertinya mainan ikan ini. Widih, kan bener nih, ikan hiu total nih. Wow, warna kuning nih. Keren banget nih, lihat nih. Wow, mantap. Wah, sudah kita cuci teman-teman. Sekarang kakak mau coba cuci 2 lah. Nih, kakak mau cuci 2 nih. Widih, kita mainan apa ini ya? Wih guys, mantul. Wah, ini mainan udang nih, sama mainan cumi-cumi warna biru. Kan. Masih bagus-bagus mainannya teman-teman. Hanya saja kotor-kotor nih, berlumut semua nih. Oh no. Tuh, widih, mantul. Ini harusnya bisa bunyi juga nih, tapi sepertinya terisi dengan air, jadi nggak bisa bunyi lagi teman-teman. Nih, wah ini kira-kira mainan apa ya? Oke, kakak celupin. Widih guys, ini anjing laut. Wah, nih ada mainan anjing laut nih. Wow, keren. Oke, kakak cuci 2 lagi nih. Wah, ini kecil-kecil nih, tapi berkaki 4. Kira-kira siapakah dia? Jeng. Widih guys, ini penyu. Penyu. Terus yang ini kura-kura nih. Wow, lihat nih. Wih, cantik banget teman-teman. Masih bagus-bagus mainannya. Oke,
sekarang ini kadal ini. Tuh kan bener. Biawak kan teman-teman. Tuh lihat tuh. Widih. Keren banget ya. Wow. Ini kalau kakak bawa pulang, adik kakak pasti suka semua nih sama mainannya. Nih, lihat nih. Wah, ini kepiting ini. Crab. Wow. Wish, guys. Tuh kan. Widih, seperti beneran ya. Lihat nih. Wah, keren banget. Sumpah keren banget teman-teman. Nih kakak dapat 2 lagi, kakak cuci lagi ya nih. Nih ikan apa kira-kira? Widih. Yang satu ini ikan paus teman-teman. Yang satunya ini ikan hias ini. Ikan apa ya namanya? Kalian yang tahu tulis di kolom komentar ya teman-teman. Nih ikan hias ini. Oke, kita cuci lagi ya. Wah, kalau yang ini kakak sepertinya tahu nih. Ini ikan hias, ikan layang-layang teman-teman. Wih, hampir terlempar mainannya. Tuh kan, mainan ikan layang-layang teman-teman. Wow. Wah, ini mainan terakhir nih. Widih, guys, airnya jadi hijau tuh. Widih, mereka jadi hijau airnya nih. Ini mainan crab lagi teman-teman. Kakak mau cuci dulu nih wadahnya nih. Oke, kakak cuci dulu ya. Nih, kakak cuci dulu nih. Tuh lihat tuh, embernya jadi hijau teman-teman. Widih, guys. Mantap nih. Wow. Oke teman-teman, sekarang mau kakak hitung ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Widih teman-teman, kita dapat 15 mainan nih. Wah, banyak banget ya mainannya. Mantul. Kalau gitu kakak bawa pulang dulu teman-teman mainannya. Kalian yang sudah lihat video kakak, jangan lupa untuk like dan komen di bawah ya. Dan jangan lupa di subscribe agar kalian nggak ketinggalan video terbaru dari kakak. Bye bye, see you next time.